Gati ya barimi kurwa sezoni ya itibo hauba gupima echai yabo ase factory ya Sang'anyi me ye county Nyamira nigo besokire na gukwanira okwemurunganiri kwabo na echinga kiba gupime echai yabo rangana na barimi abaiga nigo bateruna bakona chigoro heyere mamenja no kugani kwabo nigo bare no gokoyakwana ase tundu bali ya isinta me ye bunge ya North Mugirange county Nyamira ase bono bateruna onye oboteneri bwe factory yoti bari gochigotigana kubana cha chikirecho niko bono barachi gotiga gotorecha yabo gochia sekyombe gya KTDA Chongoro kuchadamio mwoyo korusa 49 omo jando to bwato manene no yobugo gopima kero to gopime chae igo bakoire 0.5 bakairire eita yare baire tamache ekiagera point eji bakoira uniteri goisa nabo igo baire te bake yamache koreteki ereime naende bamanyire goika naende batebire bono bakoira eyemo 1.1 eji bachagete koira korwara misi eji bono totagete mambia batoiranerie ase etundu bari yaitu chiri batoiberete bachiranie ekiagera go baibete kabere yaye ekera twaire tuo kuna ba committee igo twakanete amangana imba toboretie tugakana eye kworokia tibasigeti aba committee ekiagera igo twakanete paka bari tochorete bago ikaransa ase meeting area anga bago totetea anga bare gukana ku report yego jaisi kai toke makartaki makanete. Sasa inaonekana walikuwa wanatafuta njia ya kukanyaga wakasahau wako na committee members wale wanaitwa majemani ya matundubali waliwaita wakakataa, walipokataa wakajiongezea. Au ni urongo? Ni ukweli. Ile watu wanatumia mamlaka yao mbaya, sababu wamekata makusudi. Unajua hawakuleta bonus, hatukuuliza hiyo shilingi 2 hatujauliza. Sasa wamekuja kwa hiyo 0.6 mkinyamaza watarudi sasa kwa pesa hii ya mwezi. Wachukue yote. Kwa hivyo tumekataa kuanzia leo. Wakikuja kama wanataka tufungue kesho, wakikuja wakuje na ile 0.6 walikuja wakuje naye kwa mkono, wape kila mtu siribu yake. Board of management kwanza nere bwato mchandoro guraria board of management twa mitira bale mipaka barosiria matabere nenkoro twatomire rogoro mbabwa ati sukurani bako totebia okorora be anje torogorari ntuba manyire gotwanga abantu ababe ground bono anje naroraiga asenge njo bato jaire twatigire to nyamba ikoterenerie kiro yaita yama twatebire ndo ikoira cha Sang'anyi tigatoe chikambani ejije itubosoni chikambani njire gochimoinoga igamba chete komanyanga ndunto bebekaine nabantu be state toire cha ororo turabatigera management yibare manage boka yogechi omunyakero go gwetundu bari ya isinta abaremi ba complain umusara no mentu chisoni chinde amini chi factory chinde so ni 10 nere tamenta tichibesa nere tamenta chinde chi amenta chikagenda paka shilingi 26 iya ito tutigarete 24 asituare abaremi bagotorora na ntu abaraito kwenda tweguri yaki twaita batari bamogoteba na babaremi bagototebigo egento ke